Awle, video thar le ka hung inlang nawk ta a, thlirtuhai in rengin chibai. Ei thupuia ei lut hmain, hi channel hi i la subscribe naw a ni chun mi lo subscribe pek dingin ka hung ngen che. Ei thupuia lut nghal ei tih. Rengchawnghoi, ziektu S.N. Ngurte. Bung khatna, Rakhen khuo. Pi le puhan Sinlung suoksana san le Kawlphaia an khawsak lai chun, Runrala sat Rakhen khuo chu a vul lai le a vang lai tak a ni a. Reng 100 a awp a, in 300 khuoa insal an nih. Tulaia in 300 khuo chu ieng rakin ngai naw inla khawm, chuong hun laia ding chun ropui nep naw hleng a tih. Khaw 10 chunga dawvan an kai a, khaw insa thei tak a nih. Khawpui mawi, inhawi le ropui tak el a ni a. Pi le puhai chun kan Rakhen khuo ropui kan relna khuo lo van dang an ti hiel hlak. Khawtlang nun an sang a, nun khawnuom an ur bawk. Pasalṭha an tam a, mi ṭi sim khawpui a nih. Tukhawm an ṭi naw a, tukhawmin an run ngam nawh. Pi le puhan tlang an hung thlak hnung chen khawmin Rakhen khuo chu an la ngai ropui zing a. Chuong ang khawpui mawi le ropui, insa thei le mi ṭi sim, nun insang le inhawi, van khup hnuoia um thei ngai ding khawmin an ring nawh. Chuleiin tlang an hung thlak laia an khawsat thar taphawt chu Rakhen khuo anga inhawi le ropui dingin an dit a. Chuongchun umhmun nghet khura nun khawnuom bu nei, sa nei, ral lu inei nei theia an hung khawsak thei nawk hnung chun hieng ang hin hlan an phuok a. Ka khuo van chung lura, sak le thlangin thei ang nin hnar, pheisen a thar kul nghen hmun a. Kan se sawl sum ang, kan se sawl sum ang khuo thlui, parva hman lengna nei nuoia, Rakhen khuo lo ieng ta che, tiin. Chuong hun laia pi le puhai chun khuo le khuo, hnam le hnam indo an ching a, san mumal bova inrun an ching bawk. San chite lei khawmin suok le sala inman le lutan bawng an ur bawk. An tum ta chun nuhmei naupang khawm an inza naw a, piengsuol le kebai chen khawm an hla ngai nawh. Ral lu lak rawn chu an inelna a ni a, pasalṭhatnain an hmang hlak. Ral lu la ve lohai chu pasalṭhain an insal ngam ngai bawk nawh. Chuong hun laia Rakhen khuo tlangvalhai inelna chu ral lu kawrawk kawtkhar bienga tar sip le sal lu kawtkhara inhun sip a nih. Vaimim zeu ṭawl, paiper ten bawng paia thla khat ram mut suok thei lo chu pasala an ngai naw a. Mani khata ram suok ngam lo chun nunghak an leng ngam bawk nawh. Nunghak tlangval sinthaw zai rel lova innghak chu an ngai nep a. Tukhawma an ching ngai nawh. Kum khat fak khawp an tlo suok thei hma chun kawppui an zawng ngai naw a. Kum tina thar i bawm fawma khawsahai chu an deu saw rawp hlak. Chuong ang mihai chun puipun nikhuon ngaidan tak ngiel khawm an hril ngai nawh. Fak khawp nei zo lo insung thlabal tlangvalhai chun nuhmei an invai rawp hlak. Tlangval ni tin zan tina nunghak bawk ngha, sin le fak zai rel lova nunghak kurin kukpui el hai lek lem chu an hmusit nawk zuol. Ral rel ngam lova ngaizawng bawk ngha tlut tlut el lem chu nunghak nu le pahai chenin an hmusit a, an ngainep hlak. Chuleiin pasal taka ral rel ngam lova, lanu pheiphung kham lu ang i nei, ti hi nunghak nun tlangval a deuna ṭawngbau a ni rawp hlak. Nunghak le tlangval chu nu le pa hriet lovin a rukin an inngaizawng hlak a. An ruol ṭha, an rawi naupanghai naw chu tukhawm an inhriettir ngai nawh. Kum 3 ving veng an inngaizawng hnung damin an innei chau hlak. Lal nau le mi ropuina an ni naw ngawt chun hriet chieng mang lo bawngpui tar sik an thaw ngai nawh. La leng sawt hman lova tlangvalin nuhmei a ṭhuoi el chun, vakawl leng ruol va akin a zui tiin nunghak chu an deu hlak. Pasalṭhahai ruok chu khawsung venghimtu an ni leiin khawtlang ditsak an hlaw hle thung. Reng le a khawnbawlhai chun pasalṭha chu an ngaisang a, an inza a, an duot em em bawk. Chuleiin pasalṭha chu kawng iengkima an chawimawi rawp hlak. Nun khawnuom an nei niin pasalṭha ṭhang lovin Reng le khawnbawlhan zu dawnin bu an bar el ngai nawh. Chuleiin tlangvalhai chun pasalṭha ni tumin lai mi tha sul ang kan tum an ti hlak. Khawsunga mi hausa neinung che thei le insa thei deu taphawt chun Rengpa chenin an nau nunghakhai pasal nei dingin an pek a phal hlak a. Chuleiin tienlai chun pasalṭhahai chu Rengpa makpa ni thei, nunghak hmelṭha dit dit thlang theitu an ni rawp hlak. Tienlai Reng le lal ropuihai chun vantlang bakah huoisen, thil thaw thei le ral tukdawl theituhai chu an nau nunghakhai inneitir phal dingin thu an insuo rawp hlak. Chuleiin Reng makpa ni chu tlangvalhai inchu nuoi nuoi a ni rawp hlak. Chuong hun laia Rakhen khuo chun tukhawm an ṭi naw a, tukhawma an run ngam nawh. An ralthuomhai chu ngulhnam, fei, chem le silai an nih. A tukdawl zo ding khuo an um naw a, tukdawl tumin tukhawm an inthawk sin ngai nawh. Fei an nei ta leiin fei laka invenghimna ding phaw an tuk a, phaw nei hmasa tak an ni bawk. Rakhen khuo pasalhai chu an ral hrat em em leiin an khawsir vela hnam dang lalhai chu an run ding inlauin dawpah an thlu lut a, an dovan kaina khuo vawng an nih. Umhmun ngil nghet pi le puhan thlang an hung thlak hnung chun umhmun insawn insawna kil tin tang chuna invak chavai an pei ta naw a. Chuongchun Vanlaiphai le Champhai lai chun umhmun ngil nghet khurin khawsak an rel bawl a, ral ṭin an lo tlanse zing zing hlak a. Umhmun nghet khur hman lovin Kawlphai an suoksan a, thlang an hung thla a, Thanthlang an kan a, Rundung an zui a, Lenthlang an kai nawk a, Champhai zawl an lut a, umhmun det an khur ta a. Chu hnung chun an thla a phang ta nawh. Mi le sa an hung pung pei a, ram an inzau bel pei a, ral hrim an ṭi ta nawh. Chuongchun hieng ang hin hla a phuok a: Khawsin lunga kawlsil ang ka zuong suok a, mi le nel lo ta ma e, hrim mi hreia Thanthlangpui lawi ang ka tan, Rundung ka zui, Lenthlangpui kai ta rawng e, sim tieng ka ti, hmar tieng ka ti, sim tieng pan rawng e, Champhai zawla hrim mipui pal ang kan thlar, chungkhun rel sin, nunau chem ang dam raw se, tiin. Ranvai mi an ni leiin sil vai an ur a, sil chu an thil dithai inchawkna le an neihai zawrna hmangruo poimaw tak a nih. Nuhmei man le muol chen silin an inkhi a, leise khawm sila inkhi vawng a nih. Nun khawnuom an nei niin sil an that a, bu an inei, sa an inei, ral lu an inei niin sil an sun hlak. Sesun thawa inchawng chu pasalṭhahan thaw makmawin an nei hlak. Sil ho chu mi hausa an nih. San khuoa thingpui intan leia ṭamthlak do zo lova rimsi le rethei taka Vakvaia ṭhangthla ni hai sien khawm pi le puhan umhmun det an khuora inthawk sawt nawte hnung chun hnam inṭhang hrat tak an hung ni a. Chawmkhat lovin tlangtieng ram phek an dap suok a, lal neiin an hung khawsa ve a, bu le bal an hning hnar a, sa le ral lu inei thei khawpin an hung ropui ve ta a. Amiruokchu Sinlung khawpui an ngaina a la bo thei naw a. Chuong ang chun hieng ang hin hlan an phuok a. Ka pa lamthlak a than indang, Sinlung lamthlak aw a than indang, Sinlung indi aw ka sawngna e. Changsil a lawi aia e, tiin pi le puhan umhmun det an khuor ta lei chun ro thil an ngaituo a. Chuong hun laia an ro thil nei sunhai chu chem, lamsat chem, kawlhnam, fei, feithul, silai, phaw, darkhuong, darbu, ṭhihna, ṭhival, sumkul, banbun, harbanbul, sumbel, saiha, nabe dam an nih. Hunthlung, hmairang thleng, tuvu sari nei, zamlung, vanlaidar, thiempu bova sut thei lo hai hak chu kawlhan an lak pek vawng ta si. An khawsat phut hlima, ka khuo aw, Rakhen khuo lo ieng ta che, an ti chu a takin a hung inchang ta a. Rakhen khuo ropui le hming inthang em em hlak chu hung iner ṭhel khawpin khaw thar an hung indin ta ṭeu a. Mi le sa an hung pung ṭeu hnung chun anni lai inngei nawna a hung suok a. Khuo le khuo indona chen a hung suok a. Rakhen khuoa pasalṭhahai chun an khaw ropuina le chunghnungna chu an inhukpui nasa em em a. A khel thla thei ding khaw insieng taphawt tukdawla hmun hla taka intlansietir an tum tlat a. Chuong hun laia pi le puhai khaw indin thar, tlangtieng rama khaw ropui tak le hming inthang tak chu Khawbuol khuo a nih. Thirthlun an lakna hmun a ni leiin a hming an thang hle. Lal Hrasamin a awp a, insa thei ve tak a nih. Chuonga tlangtieng ram khawpui thar hung indin chu Rakhen khuo chun a lo thik em em el a. Chuongchun Rakhen khuoa mi hrat khawkheng le pasalṭha Rengkung le a rawihai chun Tiau vadung palkaiin tlangtieng ram chu tukdawl tumin an zu run rawp el hlak a, nuhmei naupang khawm an hla ngai naw a. An that mahla naupang khawlai dunga invaihai chu an diriem thei em em a. Hieng ang hin ṭawng el tam an tet khum a. Ka tha hla ang ar ang an vai khawlai dunga, ruithli pum ten sirbuk lam ang lo zawng tiin. Hieng lei hin nuhmei naupang thingphur, tuichawi lo fe ngam khawm an um ta naw a. Pasal mani khata ram suok le se zawng ngam khawm an um ta bawk nawh. Tiau vadung tlangtieng ram chu ral ṭin an intawm a, saktieng run ral ram kai ngam tu khawm an um ta bawk nawh. Simsaktieng rama inthawkin pawl ral an ṭi a, tlangtieng rama inthawkin Tuikuk le Takam ral an lien zing bawk. Chuong nak sapa an unau Rakhen pasalhan an la zu run zing bawk. Chuong ral pathum cheptu kara chun inchep takin an khawsa a. Pi le puhai hlak chun reng ropui tak le hrat tak an la nei si nawh. Lalram chi te te an indin a. Anni le anni kara inngeilona a pieng a, inrallakna a um zing bawk si. Mani khawveng himna ding tawk ralthuom an la nei bawk si nawh. Iengtin am thaw tang an ta? Chuonga ral ṭi zinga an khawsak lei chun ngaituona sei tak an nei tir a. An khuo le tuihai an venghim theina ding chun ralthuom chu makmawin an ngai a. An sielhai chu keiin an thil mamawhai inchawkna dingin kawlhai kuoma an zawr tlawng a. Chuongchun hriemhrei chu an ngaituo a. Hieng hun lai hin Kawlhai kuoma inthawkin ngulhnam an inchawk a. Kawlhai hnam chem a ni leiin Kawlhnam an ti a. Chu Kawlhnam inchawkna ding Kawlhai dit chi saiha an nei si nawh. Thil le thil inthlengtuona chun an dit dit thilhai inchawk a suk harsa a. Nuomna hmun hmuna fe suok vat vat thei a ni ngai naw leiin kawng tinrenga harsatna an tuok bawk. Pasal ram suok in hung inlawi ta lohai hlak chu ral kuta inhmang a ni pei hlak si. Chuong hun lai chun Simtieng rama Khawbuoi khuoa thirthlun a um hlak ti an hriet a. Pasal hratin thirthlun chu an va phur a. Chem, fei, hreipui, chemte damin an sut a, an intuoi ngei a. Chuonghai chu an ralthuom ṭha nei sun chu an nih. Chuong ralthuomhai chu hmangin hmelmahai chu an do let thei a. An khuo le tuihai chu an venghim thei a nih. Renkuong a thi dan. Ni khat chu pasalṭha Renkuong chu ama khat chauin tiu vadung pal kaiin Khawbuol khuo zu run dingin an thawk a. Ni tam tak a ṭhang hnung chun a paipera a fai al chu a fak zo ta a. Kut ruoka inlawi a nuom naw leiin hma tieng a pan pei a, a vawn a ṭam ta em em a, a thlan san a buk a, a chau ta em em a. Rama hlohna le thingzunghai chun hratna a pek thei ta si nawh. Chuongchun thi le thi, dam le dam tiin a ngulhnam le chau khuo an vak lut a. Chu khuo chu Khawbuol khuo a ni hmel a hriet naw a. Thimbut chun tawntira hmeithai nu ina an nghat a. Ama chun, "Ka vawn a ṭam, fak ding mi pe rawh. Ka um ti hi i venghai kuoma i hril suok vai vai chun ka that nghal ding che a nih," tiin a vau a. Hmeithai nu chu nu var tak el a ni a, mikhuol danglam tak a nei lei chun a thla a phang a, that dinga a vau lei chun ral a nih ti a hriet chieng si a. A tuol suok ding a khap tlat leiin a ṭi ta em em a. Phuba a lak naw chun a khuohai chunga siet rapthlak tak a tlung el thei dingin a hriet a. Chu hmeithai nu chun naunuhmei pakhat chau a nei a. Khuma a zal a, imu inhnik takin a in char char a. Mikhuol chu tapte bula an ṭhung a. Tuol kawta tlan suok ngaina a um si nawh. A nau pawma chawr kawta inchawmpui thlak ding chun an sang si, a lungril a buoi ta hle a. A tawpa mikhuolpa kuoma chun hieng ang hin a hril a, "I ṭam hnem dingin bu ṭhing le hme ṭhing ka lo nei si nawh. I ṭam sawl dawm dingin zuha hang inhrawptir che ka nuom a, ka lo nei bawk si nawh. Ka naunu hin a puhai zuha va lawr raw se," tiin a naunu tir dingin a ngen a. A mikhuolpa Renkuong chu a sawl bawk a, zuha chu a chak hle ning a tih. A rem ti a, chuongchun a naunu kum 4 mi chau khuma zal chu a kei tho a. An veng pasalṭha Thatlut a kuoma chun zuha lawr dingin a tir ta nghal a. A naunu chun thleng bel chawiin Thatluthai in a tlan lut a. "Pu, ka nun i puhai ina zuha va lawr rawh a ti a. Zuha mi pe rawh a va ti a." Hmeithai nu chun zuha a fak ngai naw a. Hi naupang zuha lawr dinga a hei tira inthawk hin mikhuol danglam zuha sawp pek ding a nei a nih ti Thatlut chun a hriet chieng thleng nghal a. Chu mikhuol chu mikhuol ṭha ni dingin a ring ta naw a. Ral ni ngei dingin a ring tlat a. Chuongchun Thatlut chun a zuha lai po poa upa tak zubelpui sunga a hning inkhal deu thaw ta chu a hawng a. Finpui hni zet a thur suok a. Dum ek kheta khat a chawk nawi a. Zuha chu a bun khum a. Zuha chu a buk khum a. Zuha thleng bel khat chu an dawn tir a. Remkungin zuha chu chawmkhat lovin a hrep fai vawng a. A thlum em leiin dum ek a pawl hmel reng reng a hriet naw a, zuha hning a dik kang rul rul chun Renkung chu namthlaka a zal a, a chang pei ta naw a. La chang pei sien chu nuhmei nu lu chu la hman ngei a tih. That lut a ngai a ṭha naw a, a ruolpa Darphut le pasalṭha paruk dang feichawi ṭhal a fiel a. Khaw hnawma hmeithai nu inpanna khan taphawt chu an ngir hul a, an ngir hul a. Chawmkhat an inṭhung a, thawm an ngaithlak a, thawm an hriet ta naw phing le that lut chu damten an rel suok a. Hmeithai nu inhnuoia a hang lut a. Hmeithai nu hriet lo mikhuol namthlaka zuha inruia inhnar bur bura zal chu a hang hmu a, hieng ang hin an ngaituo a. Tu zet hin chu zuha a dum ek khan a tha a zen a, a sukrui zo an ta hi, suok ka ta, ka ruolpa zun pun vak ka tih, tiin that lut chu inhnuoia inthawkin a suok a, a ruolpa kuoma, hang lut ka ta, a ngul hnam hang la pek phawt ka tih. Nangnin kawtkhar tin lo veng unla, hung lut ro ka ti chun in hung lut ve nghal ding a nih, a ti a. Chuongchun an reng chun hmeithai nu in chu inhulin a di thlafar fema bang an phen a, that lut chu damten an rawl lut a. Kut zai zirin hmeithai nu le a naunu chu a tir suok a, a hriet naw kar Renkung a ngul hnam pai lai chu a va phawi suok pek a. Tuol a hung suokpui dai a, Renkung chu tu am a na ti le ieng thaw tuma hung am a na ti an la hriet naw leiin kut an la zuk thlak el naw a. Insunga Renkung chau a um ta phing le tuola inthawkin that lut le a rawihai chun Renkung chu an hei chau ta a. Mikhuol chu tu am i na, hung suok rawh. Ieng zawnga hi lai hmuna hung ram suok am i ni a? I tum tak chu tuhin thaw ta rawh, tiin an hei khek kum a. Renkung namthlaka zuha inruia zal thlep el chu a ṭhang a. Khawm ka ngul hnam lo inring ro. Tak chapa Renkung ka hung suok, tiin a ngul hnam a mai rui a. Kawtkhar tin chu khawbuol pasalṭhan an lo inchan suok vawng a, feiin an lo tin el ta si. Tlan suokna ding hre lovin ṭhuong lai zawla pen thlei thluiin a lawn a. Chawr kila rel phena a van bi a, a chang hrat thei ta nawh ti an hrietin that lut le Darphut chun kawtkhar an sui hawng a. Chawr kila saseng tuma intawm Renkung a tai nema satul thilin an va thil thlang por el a. Ama hnam chem vekin that lut chun Renkung a lu a lak a, Buol khaw zawla ralvan sisal a lu ka tan bawng e, tiin a khek a. A hre phak taphawt chun hmeithai nu in pan chun an hung tlan khawm sup sup a. Renkung ral lu an inei. An rang thei angin tlangvalhai chu Lalpa hrasam hril dingin an tlan a. Lalpa chun a khawnbawlhai a ko khawm a, hmeithai nu in pan chun an tlan thla ve nghal a. A hmun an zuk tlung meu chun a hre phak taphawt hmeithai nu tuola chun an lo pung khawm ta a. Chawmkhat lovin nunghak tlangval chu an cheng mur a, Sarlu le Renkung a ruong chu tuola mipui hmaa a thalin an inzaltir a. Mipui chun an thlir tuo a, Lal hrasam chun, vawizana ei thil tuok hi tukhawma ei hriet lawk nawh. Ei khuo a ruka hung run tum Rakhen ral chu ei pasalhan an intlawm ta. An huoisenna chu van hnuoia inthang sien, sielin ral lu meng ka tih, tiin thupuong a siem a. Chun hmingṭhatna rakam ti chu Thatlut pasalṭha kuoma an hlan nghal bawk a. Chuongchun Lal hrasamin hma a ṭhuoi a. Ral lu chu pasalṭhahan lal in tieng an zawn a, an hnunga mipui tam takin an zui bawk a. Zana chun darkhuong le darbu an sut a. Lal tuolzawla chun an inri teng tung a. Sar lu chu zu pelpui ṭhilin zan khawvarin an meng a. An khaw hung run tum an that lei chun nunghak tlangvalhai chu an uong hle a. Zai tin zai tang sakin hransar an inlam a. A zinga chun lal hrasam a sichal ngeng an va khit a. Sar lu inneina dingin an that a, kum ni an kham a. Ṭuon fe lo rawi e, ṭuon fe lo rawi e, ka khuo mihai ṭuon fe lo rawi e, lai mi langpat bang kan sai e, ser ni kan kham e, an ti a. An sar innei chu hieng hin hlan an phuok a. Saka tienga ka leido aw, ar ang ka tha, Kharzawla satun ang sun e, Bunkhawzawla ral van ni sal, a lu ka tan bawng a e, mi nelin lo thlir bung a, tiin. Sunzawm ding.